Talo falawa o tala fong mai le si uofongo le lau mua I Wellington e mo le nei tae ao, aso mua me lua felua ono. E 5 aso ua whaasai o na urufale Mikey Sherman o le TVNZ I le palemene, pe ona whaatonuina I le fofonga whetalai. Na ta ua le ofisa o le fofonga whetalai e whaapea, na tau mawhai Sherman e whaiani whaatala noanga e le tusai maala o le tula fono. Na whaalia Sherman, e le I aisona nau ta inga e so lia tuutuunga o tula fono taui whaasala launga, ai ole a iausita ia le sa le tu mau ua tuuina atu. Ua whaasilasila e le pulenu o ne le sone Nick Smith, le toi whaupopo o isi whainga malanga ale ea New Zealand ave ese. E lua se fuluono whainga malanga wa ave ese ai whe malanga inga I le vao ne le sone ma au kilani. Tolu se fululua I Wellington, ma le se fulu 5 o whainga malanga a nga I kala estete. O le a mata o na a fia whainga malanga mai le aso lua se fulu 2 o Iuni, I le aso lua se fuluono o Iulai. E lua se lau ono se fuluono whainga malanga wa ave ese ale ea New Zealand, talo na a mata le tau I Iran, ha afia ino foa e tusa mal se fululua afe I malanga wa alele. Ua pasia ilo na whaitaunga mua le tula fono tau whaauwhi o le whaataungo fia o tupe lafo whaamomoli atu nu I fafo. Mana langolango ina e vaenga whaupu whai uma vanga na Island National. E tele atu tupe e tutongi e tangata New Zealand pe a lafo ni tupe I fafo na ilo tangata I Aotearoa, Beretania tele, ma le United States. A e tele fo I tupe e tutongi I fale tupe, a e le o iloa vaenga e tele o loona na I le whainga o ia tau. O le pilina whaatuina e Arena Williams o le Labour, e alanga te tau ai ona whaailoa manino tau o loo tutongi mo le la fonga o tupe whaamomoli, ma e te tau fo I whale tupe o na whaiani polisi tala whea ngai. Na whaaliele vaenga whaupu whai ale National, e le ai se mafua a ngai whai ai fua se pili, ua tuina atu le pili I le komiti whaapale mene. Ua wala au le societe o le kanisa I le malo, ina ia whaia fuafa ata mo le wha au tangata a olumana I le palota, na saunoa Jane Jewel, o se tamaitai na sao mai le kanisa ina ua vave ona maua tūlanga whaale tonu I lana simia test e whaapea, e matuala ngona lavalo na fia, mai na te whaitau ina fo ilo na laki, I le mawhai ona fufo mawhai tonga fitinga ilo na kanisa, ina ua vave ona maua I wha ata, na tuina atu se talo sanga ale societe I le palemene, e talo sanga ina I le whaia fuosi aki lalo se porokalame, e lua se fulutasi miliona tala I le tausanga le whaatupenga, ma mawhai ai ona whaia tui pui o le HPV mo le iwa 10% o tangata I New Zealand, pe ao o atu I le lua afe tolu se fulu, e pe a ma le se lau fitu 5 tangata New Zealand e wha amaonia I le kanesa I tausanga taitasi, to a 5 se fulu 5 e mali liwai. Saunoa Jewel, e ono maasina na whai ai ona tonga fitinga I tutono New Zealand. A ole taimi leo lo o whaatalipea isi tangata I Beretania tele, mo nisi whailoa inga mafo mai. Ole taimi neie na ole 5% o tangata New Zealand, ua whai atu pui o le HPV. Na whaani manatu sui whai pule mai I vaenga whaupu whai ese, e la tau te langolango ina malosi lea talosanga. Matau mawhai e whaiti tia le numero tangata e maua le kanesa. Ua whaalia I whaamaunga lata mai, le tele o pisinisi makamupani na tapunia I le masina o mati le tausanga nei, pe a whaatusa ia mati I isi tausanga o tuanai. I li poti lata mai a le Centrex na whaalia ai, e tolu afe lua se fulu tolu pisinisi tapunia I le tausanga e o mai a mati. I totono le masina e tasi e lua se lau valuono kamupani na tapunia, ma le tolu se lau ma le valu o kamupani na le mawhai o na totongi a latou ai talafu. E tusa mali se lau poppies na to esea mai le whanua tanui o nioli au kilani ini na yaso, talo na umale wha mamaluina o le Anzac Day, ua whaali wha anoanoanga o le Royal Navy a New Zealand, ma a inga o ilatou na mali liu I le taua, o no tangata na ave esea poppies mai le whanua tanu, o le amawhai ona toi tuina I le Navy a New Zealand poppies I le whanua tanu, bei ona lipotia. Olo o whaia su e ngā leo, pena whape wheo na o oni maasima I totono se whangususu a se pepe I le whale mai Dunedin, na whaia su e ngā I le susu sa I totono le whangu, ina ua lipotia ia se te mo le tausanga taluai, lipotia leo, e le te le se susu na inuina I le pepe, ona ua musu I le o ona, olo o whaau au su e ngā leo I lea mata upu, ma ele I mawhai ona tali leo I fesili a le le tio New Zealand, ona olo o tausa I lia tali mai le soifua malolo ina, ma le whale mai.
E lata i le luasala wafe tangata na taitai se seina e le whalekoleni ale City Fitness e tusai maso e suenga ale Commerce Commission e se fuluono molianga ua molia i le whalekoleni i le mulimuli ta ia o tula fono i lalo o le Fair Trading Act po o le tula fono o fe whaatawa inga talawhea ngai. Na whaalia e le komisi e le saotau na whaalawiloa i memberships ale City Fitness le ana taitai se seina ai le toatele. E le e aofia e le whaalawiloa se transaction fee e 3%. Na whaawau na whaalawiloa e le whalekoleni a tau e ui ina longoina o loo whaia e le komisi ni suenga e winga i lea mata upu. Sau noa le loa iana tula ai mole City Fitness e whaapea e le o yaini whaamaoninga o nia afianga o tangata i lea mata upu. Ma o se whe au tāua lea na momoli mai e le komisi i pisinisi e whautua ina ai le vave o na whai o suenga ale komisi pe ai loa ni whaalawi loa e taitai se ina ai tangata whaatau. Na whaalia le pulenga nua Wellingtone e tusa ma le fase fulufale ua le mawhai o na toino foia o na o le tetele o lolonga mamatangi le ana whaatia ile a ai ile vaiaso taluai. Na sau no le so upu le pulenga nuu Richard McLean e tolu fale e lata ile pito nuu o Vogelmorn ua tuina tu iaini whaalinga o le tūlanga lamatia mai le ono solo le ele. O le taimi nei o lo ofeso soani le Wellington City Mission pei ona ngā lulu e whaatasi ai male pulenga nuu inisi o ainga i e fase fulu ini fale e nonofo ai mo se taimi le tū mau i fale tali malo o no le matangi. O le City Mission fo i leo lo avea mawhiso o ta inga mo tangata o lo o mo mia ina se feso soani i talo sanga mo vai ngā tupe o le Emergency Relief Funds. E lata i le 2 miliona Tala ni la fonga o le GST ma le PYE Monica Mupanise lua na le itutongi ina e se tina Sāmoa masana tamateine le ana la iona molia i le tula fono e wha molianga o le tamaita ai ai 2 molianga o lona tina. E ta i se fulu lua maasina e nofo whaafale pui pui ai i ola a inga ma le fa se fulu i le 5 se fulu i tu la o ngā luenga fesosoani pe ona tō laulawina i o la whaasalanga i le whaamasinonga whaitu maa lo i waitakere i le aso lua. Na te ena e le whaamasino le whina ua le tina e whaapea o ia e le malamalama i la fonga. O na sa te le whaamanatu ma la pata inga mai le ofisa o la fonga. Ma sa le whaamuamua e le tamaita i le whaatumunga o la fonga ale kamupani pe ona lipotia ai ele le tio New Zealand. Ua loka ina se tau lea lea kala estete o na ua tā ua e whaalua se fulu tolu o na sola ese mai mapamu penisini ai le tutongi ina le utunga o lana ta avale. E tusa ma le whaafe 5 se lauta la le taua whae o penisini ia na le itutongi ina. O le aso tolo matina ulua elongo ina i leo i le ngai oinga a lea tau lea lea. Ma whaasoro solo ai ina mawali poti o ia lava mionga i kalai estete. E tolu fitu tau sanga o le tau lea lea ua loka i leo. Mana tu la ilu ma le whaamasinonga whaitu maa lo o kalai estete i le aso ana nafi e tali i molianga e whaase fulu tolu e whaatatau i le whaalua se fulu tolu o na sola. Ua whaali se atunga lunga o leo i le toatele o tangata mali liwi whaalawelave lunga le ala tele i se taimi pūpū. Na lipotia tangata e toa se fulu iwa na mali liwi whaalawelave whaafua se i lunga le ala tele i totonu o aso se fulu. Mai i lea fwai numera o le se fulu ono o whaalawelave na tula i mai lunga o motorways. E lua whaalawelave te tele tau ta avale mai le aso lua se fulu a perila na mali liwa i tangata e toa ono ele i whaamawina fusipau. Tala fōwia mai le si ufofonga o le lau mua mo le ni vaenga o le tae ao.